Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kaBulelwa Zahara Mkhuthukana eBible Church eRhawutini ngale ntsasa. Laba abanye njengokuthi sisebenzisana nabanye abolunye uhlanga, bona bathi ukhona imali ethe kangconywana, thina ethi ukuthi. Amashishini nabasebenzi becandelo lembhatha KwaZulu-Natal bamemelela kurhulumente ukuba ajonge imithetho yezabasebenzi ehlala isophulwa kweli candelo. Inkosi Mazole sicaka sithambile sithi ngatsho ke nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT ayityebanga iteketeke imbiza yethu emini nje masigawuliswa rhuqa. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yemvume engasekho yobulelwa Mkhuthukana odume ngelikaZahara kwisakhiwo sebandla iRema eRandburg eRhawutini. Usapho, abahlobo, oogxa kwezomculo nabalandeli bakhe baphume ngobuninzi ukuzimasa le nkonzo yesikhumbuzo. Ukanti njengoko iqhuba le nkonzo ngokusithethayo masekurhabulise mbukeli ngokuqhubekayo kuyo ngokuba sithi tsigxada kule nkonzo yesikhumbuzo eRandburg eRhawutini sikubonise kuqhubeka ntoni ngokusithethayo. Kusenjalo usapho lukaZahara lubhengeze ukuba uza kubekwa kwikhaya lokugqibela ngomhla wama-23 kule nyanga, umgqibelo weveki ezayo, kutsho eMonti. Le mvumi yasenzela igama ngecwecwe layo lokuqala elithi Loliwe. Amalungiselelo omngcwabo ayaqhuba. Kulindeleke umzimba kaZahara agaleleke eMonti ngomgqibelo. Usapho lwakhe luthi alisoli nto ngokubhubha kwakhe. Thina silusapho sazi intombi yethu ibingaphilanga, ibilele esibhedlele ngokungaphili. Akhange sive nto ke ithi kukho into enecala ngokungaphili kwayo. Siyifemeli as per iripoti yogqirha. Into esiyaziyo nje kokuba bengaphilanga. Uba kunayo enye into asiyazi thina, sazi into yoba intombi yethu ibingaphilanga and isakhambe empilweni ekungaphilini kwayo. Ukanti urhulumente wephondo uye wazibophelele kumnikeni umngcwabo oza kumfanela. Thina singurhulumente sibambisene nomasipala nale femeli sizawuqinisekisa uba umngcwabo kaBulelwa ngumngcwabo ozawukwazi ukuthi bonke abantu abazawusuka kwiindawo ngeendawo abazawuza apha bazawuba bezii-tourist xa befika apha eBuffalo City bagcwalise ihotele. Loo mngcwabo lowo siwunika uzuko nembeko. Ngomso kuza kubanjwa inkonzo yesikhumbuzo kwityalike iRema Bible Church eRhawutini. Abongile Yangisa kwiindaba ze-SABC. ePhumlani ngaphandle kwaseMonti. Ukanti le konzo iyaqhuba ngokusithethayo. Amashishini nabasebenzi becandelo lempahla KwaZulu-Natal bamemelele kurhulumente ukuba ajonge imithetho yezabasebenzi ehlala isophulwa kweli candelo. Abasemagunyeni kwibhunga lothathathethwano kwezempahla bebeyinxalenye yesebe lezemisebenzi nabahloli kugqogqo kwiinkampani ezingayithobeliyo imithetho yezabasebenzi. Icandelo lezempahla lelinye lamacandelo angundoqo kuqoqosho neliqesha amawakawaka wabantu nelikwabonelela iimveliso zasekuhlaleni norhwebo lwangaphandle. Kodwa abakweli candelo bathi bajamelene nexesha elongezelelweyo elibalelwa kwimisebenzi engekho semthethweni. Yeah, many people think compliance is an hindrance to production. So they think the lesser the laws are, the lesser the constraints from law, the more they would make. That is not true. Inkampani yempahla iKnitwear International eneminyaka engama-40 isebenza ithi kuqoqeko loqoqosho lweli nezinto ezithabatha amathuba liyaqhubeka nokuthwaxeka eli candelo. Every single labor law that you can think of is being flouted, from the basic conditions of employment where people are just working with no contracts of employment. Abasebenzi bafunyanwe bevakalelwa lulwamvila lokuphulwa kwemithetho yabasebenzi bejamelene nangakumbi nokuxhatshazwa ngokwemivuzo. Ukanti bathethile nabahloli babasebenzi bezityanda ngenkxalabo abanayo ukuthetha elubala ngoba hleze babe ngamaxhoba okuphulukana nemisebenzi. Njengokuthi nabanye abolunye uhlanga bona bathi ukhola imali ethe bangconyana, thina ethi ukuthi as much as ngabe kuthiwa sisebenza umsebenzi ofanayo kodwa futhi ngenxa yokuthi asifani ngokwebali imali igcina ithi ingafani. Imanyano yempahla yeli SACTAW ithi isebe lezabasebenzi malize nelinge lokusebenzisana neemanyano nabasemagunyeni onyanzeliso mthetho ukuqobisana neengxubakaxaka eziqatshelweyo, besoleka ngelithi kudala iinkampani zingathabathi xanduva ngobugwenxa bazo obunxamnye nemithetho yeli yabasebenzi. It's very important that we organize and maybe do something as the union to make sure that we recruit as many people as we can so that their rights can be protected. Ngokomhloli wabasebenzi jikelele zonke iinkampani zeli kumele zibe nendlela yokuthobela iza kukhokelela kukhuseleko lweshishini nabantu. Isebe liyafunga nokuqhubeka nokukhuthaza ukuthotyelwa kwemithetho kwiinkampani zeli, likwahlaba ikhwelo lokuba iinkampani zize ngaphambili xa zidinga uncedo kulo mba nokuba zithi gqolo ukuza ngaphambili nolwaphulomthetho oluqatshelwayo. To cover your eyes from the chemical. Njengoko sele ziqalile iiholide zehlobo, abachithi ikhefu sele besiya kwiindawo zokuchitha ikhefu kulo lonke eli. Enye yendawo ezithandwayo ngumyezo wendlovu waseAddo eMpuma Koloni. Kulo myezo kugcwele kangangomyinge we-80% ekhulwini kulo nyaka, nani elo ekulindeleke lenyuke. Kulo myezo wezilwanyana zikhona ezisixhenxe izilwanyana zasendle eziphambili ezaziwayo. Umyezo wendlovu waseAddo likhaya kwiindlovu ezingama-700. Ngokuhamba kweminyaka uye wakhula lo myezo wanombono wokuba ngowesithathu ngobukhulu kweli. It is the third largest park in South Africa of national parks. We are fortunate. We have guests that's always excited to come here. So our figures are looking, we have increased, not too much, but for me, everything is important. So we have increased by day visitors by 2.6%, and our bed figures, our occupancy figures, people in terms of sleeping, we're looking at 5.3%. Phakathi kwezilwanyana zasendle lo myezo likhaya kuzo ngumhlambi wengonyama. Abachithi bekhefu beza kulo myezo wezilwanyana uzokuzibonela kufutshane izilwanyana zasendle. I'm enjoying it very much. I'm impressed with the, I think I've been to a few countries now, but I think that South Africa's customer relations is tops. People are friendly and everybody, you know, they got the extra mile to help one, and for me the accommodation is 6-star. I've wanted to come here since I was 10 years old, and I read about it in a book, and well, it was about elephant conservation in Africa, and then I heard about this place. One of my closest friends is from South Africa, and so we did some research, and this was the place that met my needs. We've been treated so incredibly well. Nangona ukhulile lomyezo kodwa awujonganga izilwanyana kuphela, kukho indawo kuwo enohlaza olunqabileyo kweli. Kwalapha ezindabeni, igxekwe kanobomi kulubaphathiswa yaseMntla Koloni uGqirha Zamani Saul ngephulo lokwakha izindlu zangasese elibiza malungu 120 yezigidi zerandi. Kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Kwayizibhodisi kwabasanda kungena siniphathele ezi ndaba sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC kwantonga ziyaduma eRhawutini. Uyakwazi ke uzifumana ezi ndaba ukuphela kwazo ngokuya kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa, ukanti make siphinde sithi krwaqu kwinqaku elihamba phambili ngalemva kwemini. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yemvume engasekhoyo Bulelwa Mkhudukana odume ngelikaZahara kwisakhiwo sebandla iRema eRandburg eRhawutini. Usapho, abahlobo, oogxa bakhe kwezomculo nabalandeli bakhe baphume ngobuninzi ukuzimasa le nkonzo yesikhumbuzo. Inkulubaphathiswa yaseMntla Koloni uGqirha Zamani Saul ifumene ukugxekwa kumaqonga onxibelelwano kulandela imbalelwano yayo kwiqonga i-Anks ngolwakhiwo lwezindlu zangasese eziyi-540 eCampbell ukuphelisa inkqubo yamabhakethi ngemali efikelela kwi-120 million randi. Ngaphandle kwezigxeko ngakurhulumente, abahlali bathe qhi umlenzana bechulumanciswa kukuba beza kuba nezindlu zangasese eziphucukileyo. Ayikokuqala ke lizanywa eliphulo lezindlu zangasese ezigungxulwayo kulo mmandla. Kunjalo nje naku kuyabonakala ukuba yindima yayikhe yahanjwa le yolu lwakhiwo. Kodwa yalaxazwa kungakhange kubekho zwi liphuma kumasipala iSiyancuma. Abahlali baseCampbell bathi bavuyiswa nje kukuba lo msebenzi uphinde wandwendwelwa. A good thing, but the thing that we want to see is results. It's a very long time, we use that toilet, and what that premier make that announcement, I was feeling something happened here in our place. Abahlali bakwathi le nkqubo yamabhakethi nezo zombelweyo zisetyenziswayo ziza nomngcipheko wezempilo, besithi bayavuya iza kukhe igwetywe indlala kudaleke imisebenzi. Sometimes they don't come to clean the toilets. We are happy that they wanted to come and finish with the toilets, but we mostly need the houses. I-Outer ku-X ikwabuze kuba ngubani kanye kanye owelwe ngumka esandleni wanikwa le tenda, yatsho ibalakhe kuba ngokoluhlahlo indlu yangasese inye iza kuxabisa i-222,000 rand. Lo gama inkokheli ye-Patriotic Alliance uGayton McKenzie etwithe ngelithi ngethuba engusodolophu womasipala wesithili Central Karoo bakha izindlu zangasese inye yaxabisa i-30,000 rand. Uthi ngoku kwenzeka njani mayicacacwe le mali ukuba ihamba njani. Yalile kambe kuphendula iofisi yenkulubaphathiswa ngoku ithi lo ngumsebenzi womasipala iSiyancuma. Ezomoya ngumbono ohlala usetyenziswa xa kuthethwa ngeenkolelo ezicwangcisiweyo ezikhokelele kwimbono ephosakeleyo yokuba ubumoya kunye nenkolo yinto enye. Incwadi ethi Introduction to African Indigenous Spirituality yincwadi ekucaciseni umahluko phakathi kweenkolo. Ngoku ke apha estudio sinombhalo wale ncwadi noza kukhe sichubele ukuba ingantoni kanye kanye. Sikwamkele Palisa Hlweli noyintloko yale ncwadi. Khawutsho, khawusixelele le ncwadi yintoni ekubangele ukuba ubhale le ncwadi? Ndiyabulisa kuwe bhuti, ndibulisa nakuba abukeli emakhaya. Igama lam ndinguPalisa sewucacisileyo. Ndibhale kwi-organization bathi African Hidden Voices. I-African Hidden Voices yi-organization that aims to retrace the steps of African indigenous spiritual heroes and heroines. Le organization yaqala nguye imbonto uZileze Rhadebe. Ukuthi siyibhale le ncwadi was for the reason that ukhona umehluko phakathi kwe-spirituality ne-religion. So the aim of this book is ukuhlukanisa i-religion nayo i-spirituality. Yiyo ke unobangela ukuthi siyibhale le ncwadi lena. Khawusho ke intoni kumahluko apho? Okay, well, the difference between religion and spirituality is that i-religion, yinto abantu abaninzi, you go and study i-religion, yinto oyiphiwayo ngomnye umntu i-religion, while spirituality is innate, yinto esazalwa nayo. It is our inheritance as an African indigenous people, i-spirituality sethu. Okay, khawutsho ke, kule ncwadi yintoni egxila kuzo kakuhle kakuhle? Yho, sigxila kwiinto ezininzi. Kule ncwadi lena we speak about the universal concept of spirituality. We speak about what religion is. We speak about what African indigenous spirituality is. And we also speak about the different sectors that we find in African indigenous spirituality, like ubungoma, abathandazeli, African indigenous spiritual guiders, phecelezi imboni. So a lot of things that are not on your mainstream zawuthini na, research engines esithetha nge-spirituality zikhona kule ncwadi lena. Okay, khawutsho, masithi mhlawumbi kukhona umbhali wencwadi lolu hlobo yenkolo or yemimoya phaa ekhaya, ungamcebisa uthini? Okay, into endingayicebisa kumntu obhalayo osekhaya is that it's always important ukuthi yonke into ebomini ukhona umuntu ophambili owazi ngcono kunaloo nto leyo. So it's always, particularly in terms of spirituality, it's always important to seek spiritual guidance from abantu who are spiritually inclined, so that you're able to write into ekhoyo and something that is actually factual. Khawutsho ke, le ncwadi yakho ufuna ishiye uphi umyalezo kumfundi wayo? I want le ncwadi le, ndifuna umuntu mayeyifunda, I must understand that i-Africa was not given i-religion. Africa had its own spirituality. Africa is very powerful. So mawufunda le ncwadi lena, you must know ukuthi you had your own things prior missionary and colonial invasion. Kwamandulo phaya. Kwamandulo, Oh, Palisa, sibaba ngazibili, shaba lixesha. Ndiyabonga. Nkosi kakhulu. Sihlabele mgama, umbutho webhola ekhatywayo eKimberley eMntla Koloni uqale iphulo lokuqeqesha italente kweli phondo. Iqela lebhola ekhatywayo iSport Lisboa eBenfica lasePortugal elaziwa kwihlabathi liqale inkampu yokuqeqesho lweentsuku ezi-5 kwibala lemidlalo eYunivesithi iSol Plaatje ebutsheni bale veki. Umbutho webhola ekhatywayo iSol Plaatje usebenzisana nesona sikolo sibalaseleyo sokuqeqesha ibhola ekhatywayo esivele ePortugal. Abaqeqeshi bolutsha bemidlalo yeLisboa bachithe ixesha eKimberley beqeqesha abantu abatsha abathanda ibhola ekhatywayo abanethemba lokuba ngenye imini baya kudlala ibhola ekhatywayo kwinqanaba lehlabathi. Abadlali abasakhasayo eKimberley bathi bayabulela ngokuba yinxalenye yeli thuba. It made me happy that I was training with coaches from Benfica. I was training with coaches who I'm training with players that are very big players from a very professional club. Umbutho wasekuhlaleni uthi kungathatha ixesha lokuqeqesha italente yebhola ekhatywayo. We have to start somewhere. And for you to have a team in the PSL, you need to have your foundation be structured in a proper way. So we found that Benfica was an ideal partner that we could partner with as an LFA for us to get this opportunity and for us also to grow our football amongst our young people in our communities. Eli linyathelo elibalulekileyo. In terms of scouting kids, that's something more in the future. This is our first step, and that's like very important for us to go step by step. This is the first camp. We are very happy so far. We still have 4 more days to go. Inkxasomali iyafuneka ukukhulisa oku. We are hopeful that government itself and other businesses will have a key interest in the development of football here, because without them there won't be this kind of initiative. So ours is just to kickstart this process. Le nkampu iza kuqukunjelwa ngomso kwaye lithuba eli abathabathi inxaxheba abangasokuze balilibale. Umbengo omdiya ucima umlilo masikhongozele zentsimbi yesixhenxe kubhudlinja uMathangana. Kanti ke mawethu, ezibi izindaba zokugqibela ngolwimi lwesiXhosa ngentsimbi yokuqala kulo nyaka. Sakubuya nazo ngeli xesha ngoLwesibini umhla we-9 kuJanuwari. Sibulela ngokungazenzisiyo ngentembeko yethu. Ukanti oogxa bethu ngolwimi lwesiZulu baza kuzivala ngomso ukuze babuye bona ngoMvulo umhla we-8 kuJanuwari. Makube chusi behele.